Abono no taklaini jeta nirbachono chongmari o chongjak kha. Obo belai hambai, rajano bo chini bubagrano bo ma hino. Bo ekjon Tripura rajyo o bo nijoswo chakri khai tongmani. Chini North East o Seven Sister rajyo o aro o bono actually jotoni kotor college NERIST o bo Arunachal o bo a college ni chhatro. Oro bo talent chhatro hwnkhe borokno porikha nao bibhinno Indian ni jara corporation tongnai aborok borokno porikha nathani bo hwnkhe computer engineer pass khaiwi bo aro o bono Government of Bharatvarsha ni petroleum company o bono manager post o chakri khaikha, bo chakri najakha Bombay o. Aro o bo chakri khaiwi 2003 o chakri yakarwi phaiwi chini Bidhan Sabha Pramod Nagar seat, obo Government of Indian bai agreement ni ST seat swnamjak. O ST seat o bwchawi bo aphuru MLA wng phaikha. Tabuk 20 bosor swkang, a somoyo boni 55,000 beton. Ang tangwi saiman, o je asolo a 55,000 betono jodi bo yakarwi tabuk 20 bosor, bini ontoto 2.5 lakh beton wngkha. Tangwi hin, ani bwsajwk bo aptwino electricity ni, bo electrical pass khaiwi, haino campus o porikha pass khaiwi no, bo haino ani bwsajwk chakri mankha Gurgaon o, Delhi Gurgaon o join khaikha, aboni pore tak Shillong o tongo. Ani bwsajwk 13 bosor chakri khai tabuk 1,62,000 beton mano. Bo 2.5 lakh manani tam tongma. Ei somosto no sacrifice khaiwi chini oro taklai candidate wng phaikha. O candidate no chwng jekhe phano kwplai khainani bagwi abo nokni thani daitto tongnai. O daitto chwng ano jehetu norok vote rwi jiti rikha. Tabuk bono chwng jiti ri rokai. Chini bagwi, chini Tiprasani emangno, Maharajni emangno success khairinani bagwino borok oro bono chwngno fitted borokno ei Asrambari seat o dagi rohorkha. Norok bujina, norok saimanle Tiprasarok, tam hin saiman, chwng kok swngna thangkhe bejur thangna nang bwle, jora to thangmaya. Hoi 7 jon, nohoi 9 jon, nohoi 15 jon. Bo 2003 o phai bwcha phaikha bejuro. Tak 2023. Bono keu kasui narwk maya. Bo jitinai. Obo ani bwkhani nirkhat. Ani bwkhao uansukmani ta. Chini o Asrambari seat o. Ang obo naio nong thani. Sot, jotoni slai kwplai. Kwplai vote o jitiwi chwng ekta Tripura ni itihas srishti khainai. Tripura o chini candidate bwswk 42 jona. Ei 42 jona ni bisingo bo jottoni kwplai wngnani bagwi norok jotono sak ma tang. Borok khoroksa koroya twi khai vote rinani bagwi chesta ma khainai. Bwrwi rok gati thangbo ma salainai. Nwng, tini chwng hugo thangbo ma salainai, hapingo thangbo ma salainai, taklaini nirbachon belai guruttopurno nirbachon. Chwng uansano bo vote rijak, vote bacharikha, Khayarpur kaisa, tarpore nini o wngkha o Mohanpuro kaisa, tarpore o chini wngkha Samol Sarkarno chwng bacharikha Sulma kendro o. Hingke uansa tongo, Mugli tongo, tarpore nini Mog tongo, borokno Thuruk tongo, joto borokno chwng taklai vote bacharikha. Ei seat o chwng taklai asa khaio, chwng saisungno aswk manani bagwi chwng chesta khai tongo. Obo Maharajni emang no success khairina bagwi bo naio. Hai, taklai chwng morke jiti chwng sorkar khainai. Bini last chance, bini last emang no success khairina bagwi norok joto, norokni thani ani request tongnai. Ar Sobche obo ani request tongnai. Obo lama gana bole norok jara vote kendro o je tongnai rok. Mai to chalai nai chwng vote kendro o vote. Je khebano 40 jona nahale 35 jona continue vote kendro ma tongnai. Hai nahale o vote kendro jodi tongya khai hoito lama gana ba kubuni phatani borok phai phano achomsa wngnai. Ar chini vote je kheba 12ta o paina nangnai. Norok thani ani o vote kendro ni borok rok thani ani onurodh. Je khai phano chwng 7ta hoite arambo wngkhe 7ta ni simi chwng line romwi, tukui musui line romwi chwng vote rina chesta ma khainai. Ar vote kendro no jara sikla tongnai jubok rok thani ani onurodh. Je kheba norok slai song khai ma mai ma chanai, kintu 40 hoite 35 jon borok continue ma tongnai. Obo ani onurodh nong thani. O salsani bagwi. Thika, chuwak nungna muchung phano, chuwak nungna muchung phano sarigo vote ribai phano chuwak nungdi. Ai se kok, vote basko thangbai bai. Aboni bagwi nong thani ani special babe ei elekani borok ni thani, sikla rok thani ani kobong narwgwi no o kok thani samani oro mwthaka. Chini bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun. Hambai. Hambai chini sir no, hinkhe boni yagulo chwng chini mo Asrambari ni je prathi wngwi bachanai, bini khuktwi kok kisa khna laiya. Belai hambai jotono, tabuk to nirbachon ni jora, kwbang kok salaiglak chwng. Puilano tini sobhapoti no ang hambai yapharo. Tei hambai yapharo chini jotto leaders rokno, oroni chini warriors rok tei oro chini panda manjak phainai takhuk tei bukhuk songno ang omo sanai, ang norokni candidate bubagrani wngwi Tipra Mothani ang bwchakha. Elaka o ang guriwi khwnao, chwng vote ri rohoro, neta rok chwngno pogwi thango, chini birman phuru borok phai nai phai. Omo kintu protek amchaio khwnao. Ang norokno aswk sai mano, ang norokni nirbachito protinidhi kuno somoi ma wngya kho. Norok ano vote rina nangya kho, mon puila vote ma rinai o elakani borok. Ani mo boyos o, ani 20 bochor politics o, mo amchaini borok rok puila norok ano taklaino vote rina kwlai. Ang age oro vote bwchajakya. Bui tamo khlai thangkha aboni jawab to ang ri manya, phiyaba norokno norokni jibijak prarthi rok je bebohar khaikha, abo kha dukho ang prokash khai mano aswk. Ebong norokni dukhono muchon khaina ang chesta khlai mano. Borok tam twi rajniti, somajniti chwng khlai. Chini borokni naharmung tongo hai. Naharmung omono kebo bwsani bagwi chakrini naharmung, kebo nijeni rubber baganni naharmung, kebo kotor khe uansugwi ani sorkarni theke mungsa nangya, Greater Tipraland se ang nango. Phiyaba Greater Tipraland sanu hwnwi chwng mai chaiwi bo tongmaya, nok nukhung khlaiwi bo tongmaya. Chini banche thangnani bagwi kwbangma daily chini nangmung manwi phaio. Kebo bebsa khainani muchungo. Mo kuno bekti Animesh Debbarma norokno rimaya. Sorkar bodol, Tipra Motha khomota achukkha, Greater Tipraland phaikha, eba Tripurani sorkaro chwng jodi thangwi chini montri MLA tongkhai, a jorao thangwi elakani borokni naharmung sanmungno chwng ri mano. Tini oro prarthi batai laithani to chwng nukha, IPFT bwchajak BJP bai kwthaui tongo CPM. Tabuk CPM ni kokno, CPM no vote ri chwng tam khaisinai. Karon CPM jara khainai rok, norok mo ani kok ya, oro Ananto Babu tongo, senior borok. Oro montri wng thangjak chini Ogur Babu. CPM party office o bo bujak kha hai se ek somoi. Melar mat office o bo nije bujak kha. Tiprasa rok kok sana thang thani. Je borok rok party office o se chobwi bujago, a bodol khaiwi chini borok yok sama mannai de bai. Tini Radha Charan wngthung, Ranjit Babu wngthung, ba chini Ogur Babu song wngthung, borok bo kuno lekha pora rwngya borok ya hai. Borok bo bong jugo BA pass, graduate borok rok. A jugo graduate borokni songkha onek kom hai. Kok sana rwngya, lekha pora kwrwi wngwi kuno khlai maya abo ya. A party o se kuno khlai maya. Je party no chwng 35 bochor khomota toni ha kwma kha, a party no ki chwng vote ri kuno lab de tongma? Hwnkhe CPM kok salai lab kwrwi khai. Tabuk phaidi nini IPFT ni kok. IPFT swnamnai wngkha NC Debbarma. Bo hajar hajar borok twi tongphuru se modality committee chong rijakmani mungsa model twi maliya. Roman script bai Kokborokno swinani kok chukti wnglai thangkha, bo kwmai thangkha tini. Tipra Territorial Council tubuna kok abo joto poklaijak hai. Borok hom hom tongphuru se borok kun khlai maliya. Tabuk borok kwrwi o borok tam tubunai ba. Bini bagwi bodol no naina thangbo, neta no naina thangbo, Bubagra no neta, bodol no naina thangwi Tipra Motha no bodol. Mo bodol no no chwng chubawi chini bobishyot no chwng sokto pukto ma khlainai. Kwbang kok ani sanani kwrwi, Bubagra no chini thinang, Bubagra ni bodol no chini bobishyot. Aboni bagwi chwng jara 20 bochor, 18 bochor, keo 45 bochor rajniti khainai rok, Bubagra nwngno chini leader hinwi bokhorok bomlai chwng jotono gosikha. Ang bo age alada dol khai, Ananto Babu alada dol khai, Jagadish Debbarma, Bijoy Rangkhol alada bodol khai, chwng jotto Tiprasa rok chwng nukha, kebono 35 bochor nukha, kebono 5 bochor nukha, nugwi chwng swrwngkha. Thansa wnglainani jora, thansa khlai Bubagrano no chini leader songwi, chongwi, prithibi o sinijak mo borokno chwng chini leader chongwi dophano mwthangnani, aboni bagwi chwng bokhorok bomlai tini jotono gosei naharkha je Tipra Mothano thansani lama, o lama o ma hinlai. Chini androso symbol, abono poklainani kok ya. Chini o symbol no jotoni kotor, omono kwplai khai rohor khai. A jora jidi pai yakoi nongni naharmung naimung. Ang khwnakha oro chini sub zonal chairman nok twini bagwi kasulaikha bungai. Abo koyekta mini deep tubewell rok kaina sorkar tongkha, abo kuno bepar ya. Ang ADC ni sadharon ekta Deputy CM wngwi je tok chaya o simi se ang se tinta kai rikha. Kaisa VC o se tinta kai kha ang sa. Sorkar khomota phaikai amtwi twini problem wnglainani kok ya. Koti koti rang phai. Kintu Motha ebong bini neta no sa jaga thangma asuk rinai se. A asuk rinai khe norok hai. Jotono somorthon khailai. Phungono chini MDC Thajing saka, derta ektani pore khai voting machine nosto wnglaima rok chwng nugo. Machine nosto hoye geche, eta hoiche, oita hoiche. Aboni ageno phungono norok jotono tukui vote rikhai, ektani bisingo je jani ja nogo phai bisram. Ebong jubok rokno ang koinai je protekta chini polling station no norok je vote paiya sak 40-50 jon jubok guard mar. Karon BJP ni thani ta kuno upai kwrwi khai se. Hothat khe biyangni phai jodi vote dokhol khaina phaikhe abono protirudh ma khai. Sotruno chikon hini babinani kok ya. Hoitoba borok chongnai hai. Je chwng ahai khe bo jidi maya, ahai khe bo jidi maya. Boroni dui gari borok phai yakoi vote capture khai klang thangkha, nwng tam khainai? Yasi sini put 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 ri klang thangkhai to nwng aboni tei uthogwi nahar maya bwla hai se. So, chini warriors ontoto vote bakso packing ma jora nai bono Khowai strong room jora twlangya sak chini vote bakso abo safe ya hai. Chwng guard mar. Ang bo tongnai, agent tongnai, chini leader rok tongnai, booth president rok tongnai, joto pal miliwi chwng ma khlai. Ar joto borok ang than soman. Gorib bo soman, gwnang bo soman. Joto borok vote ek, MA pass vote rima bo ek no goni o. Bigra thok thok lekha pora kwrwi vote rima bo ek no goni. So, neta ni thani kintu joton soman. Biyadi gwnang bo same, chwla kaham, bwrwi kaham borok bo same. So, norok ta wanadi, ang munushyo, angbo ani chaya chukya tongmano, kintu nei bichar rinani bagwi angbo sob somoi socheton tongnai. Jotono belai hambai, androso symbol o vote rwui Bubagra ebong Tipra Motha tei ano kwplai khlaidi, mo onurudh khai ang ani kok bwthakkha, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra. Hambai chini sir no, bo belai nangmani kok sai kwlangmani bagwi, hinkhe phaidi chwng tini no panda oro mwthak lai sinai, panda painani phaikha, chini panda ni twiphangno panda mwthak rinani bagwi.